Alléluia, meu pitoluga. Hallelujah, praise Amen. Lord. Amen. Praise the Lord. Glory Jesus. Hallelujah.
Hallelujah. Praise you, Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Praise Glory, God. Jesus. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Let's just do like one more dance before we get into worship. Amen. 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 Let's just Hallelujah. do like one more dance. I feel like we are here, but we're not here yet. Amen. Amen. Praise God. So we're going to sing this song again. But I want you to honor God with a dance. Amen. Amen. Siva Mayailo Watua before we enter into worship. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, God. Thank you, Lord. Amen. Glory, Jesus. Praise God. Praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory, glory. Hallelujah. Siva Mayailo Watua. Lele talanga, lele nga ole provi, lele otutele wa me wafa. Hallelujah. Sitai, male falongo ete
Hallelujah. Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. Tato tula iaile nei tai au, ta penai lo tangata. Hallelujah. Praise you, Lord. Amen. Ngapa ia mātou te wala au ia te oile nei tai au e fisosoanina. Glory. Le mātou taulanga vi inga. Ia te oe tama. Praise you, We need your help, Holy Spirit, to guide everything that we are about to do, Lord. Ina ia sa'o, ina ia whaia maleloto ato atama. Praise you, Jesus. We pray, Father God, that we don't hold back, Lord, from giving you the honor, from giving you, Father God, our praise. Let it be from our hearts, Lord. Praise you, Jesus. In Jesus' name we pray. Hallelujah. Praise you, God. Hallelujah, Jesus. Glory, Jesus. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah, God. Hallelujah, Lord. Let's honor God with all that He has done for us. Hallelujah, Lord.
Amen. Hallelujah. Walo soifua o le atu o le ona e malo sikana. Fire bello fina ngalo tama. Hallelujah, Jesus. Fire bello fina ngalo tama i mato ulana. Hallelujah, God. You are Lord, for fortune.
Amen. Amen. There is no fear in love. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. There is no fear in love. Amen. Amen. If you have fear, it means that you don't love. Amen. But if you love, it means that you don't fear. It means for my alofa. Amen. Etelefefe. Amen. I efefe. Etelelofa. Hallelujah. Praise the Lord. We have just started our walk this year. And I tell you that if you serve God, there's no fear. I mean, there's no love. Amen. Praise God. Your faith in God overcomes that fear. So I don't know how you're hearing it, but this is how I receive His word. Is that in times that we fear, amen, think of God, amen. Take time to dwell on His word and dwell on who God is or who you are in God. Amen. Praise God. See, everything that we do in this life, let it be for the glory of God. Amen.
And may we continue, Father God, to honor you, Lord, as we walk, as we live our lives, Lord. I want to ingata I tama. Amen. Te whane ne tanga mato loto ma mato whawhitai atu ia te oe. A walo so I fualawa oe la mato atua. E te sila sila mamau, e te sila fia. Mea o. Thank you, Lord, for today in Jesus' name. And everyone says, Amen. Hallelujah, hallelujah. My sepati vi ere tua le nei tai au. Hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Over to the father of the house. Praise God. Ave saulonga pate via le tua nei tai au. Ia atalo fa selima na alala mai le lono foa. After I had for the worship team. Praise the Lord. Tato yaile. Taimel upo le tua mo tato ni yasu. Malole faita ulanga malole tapwa ile li ile fo itaya o matamofie ile soafa mamalu Yesu lo tato li mal faola i toi fa filo ia tuai lo tato ainga ya mai se fo yo wo mai masani o le tino ke rison fai fo on tato fai tapwa inga fatasi le tayau lua pati haleluya church ala mai popolo to oi me fai ai wake up. Wake up. Ai ai ala mai. Ai ai ele ole wake up foi lele wa sia moi. Wake up fa le nganga. Ala mai fa le nganga. I le tua. The word is for us and the worship is for God. Amen. Tawon ta o male upo le tua le tai au. Ya lewa mautu atu lau whainga taulanga i le tua, whamanuia i tātou. O le isai alam tau poionos fulu. O le a tātou iai nei tae au, whaupua mua i whangata whau poiono. And I want all of us to turn your Bibles, your books, in Isaiah chapter 60, verse 1 to verse 6. Amen. Ia por whaperetania, por le liliu fa Samoa. Ia, I want you to sua iai lau tusi, ta ofi ai, e whai matatou wo le upo le tua. Ia ua le fionga tutasi le tua mo i tātou. Whawhila ia tufo i le ainga o whātua i lungo a wala te le vavave. Whai fo i ona tātou mafuta whatasi le nei tai au. Ia whape foi au nā le tua i so se whata whai tauranga ma le whata ia o lo o tāpua i le tua le nei aso whatalofa at foi i le whaau pol tātou tamata i tai ia le sunga i le whamai ia bishop e mai se foi au nā le tua whai ona whai tāpua inga whatasi le nei tai au ia manuia lava ia le ainga o le whātua Angoi popolo tai fai o mai oi. O fia e te whaalongo e le upua le tua, le o tātou savalia, ia le se fulu maltasi aso le nei tausanga, o le tausanga fou tātou savalia. Ia
ia fou ma le tātou savalinga. Say amen. Mana ia le fe au tau moli moli mo tātou le nei aso. O le alofa e lei se fefe. Amene. Le alofa leo ke riso e le i fo ia i lungo o le sa tauro ona o le manatu mai a te i tātou. Aleluia. O le alofa leo Yesu e le i mawhai ai ona toi fulitua i le taulanga na sau e wha maea. Wha taunu. Ona o le la tātou soli tu la fono. Say amen. E leila se me tau e on tātou fefe. Lei se me tau e on tātou le alolofa. Amene. E le ai se fefe ile alofa. Ona winga o tau sanga foni nei e lei se fefe tau le upu. Le upu moni. Tell the truth. O le upu moni e whaasa o loto ina ai tātou. O iai lau tusi watasi mao nei tai au. Ia a whai wa iai, say praise the Lord. Amene. Tātou whai tau, whelafulafua iai. Tula ia, ina malamalama ia, a wau o mai lo malamalama, walua e fo'i le pupula i ova i o lunga. Aua whaauta mai, e ufitia le lalolangi i le pō uliuli. E ufitia fo'i nuu i le pō ngisa, ai a fio a e ova i o lunga, ma le pupula i ova e a mai ea i o lunga. E o mai nu ese i lo malamalama, o tupu fo'i e o mai la tau i le pupula o lo waluai. Ona e ai ai lea, ma e oli oli, e pole pole oe, ma fia fia tele lo loto, a wae li iua mai a te oe le oa o le sami, e o mai a te oe le o loa o ese. Amen. Peta ule masani lau ai lau tusi a. O te isi tusi lwa ai mai a te oele e te whai tau atu. Ia, lea la tato whai tau le, lato umale le whaperetania. Ia, tato whai tau whelafulafwai. Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you. O ile ia na whaperetania si dumalo lima. Tasi, lua, tolu. Ia na tasi len whaitau mai, le la toi whaitau. Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you. Nations will come to your light, and kings to the brightness of your dome. And you will look and be radiant. Your heart will throb and swell with joy. The wealth of the seas will be brought to you. To you, the riches of the nations will come.
Say praise the Lord. Be te I foi le tu spaia fa preta ni e la fai tau ni tai au a. Te lole upo le tu ai tangu nge e matua I fai tau male malie fai tau malo loto a toa fai tau malo malama o le upo le tu le tatou te fai tau. E ngoto unga I o tatou loto le fetalai mai o le tua. Amen. A fai tau hoi lele na ona fai tau. E le langona e tatou pa. Le ala la tu fai tau tatou tus. Ina ia langona fatasi e tatou. Praise the Lord. Ai fa longo mai fai tau fai au. E tau hoi fa pe na lau fai tau pa. Fai tau le lei le upua le tua. Tula ia. Ina malama ia. Awa o mai lo malama. Walua e foi le pupulo Iova I o lunga. Fatasi ia. Amen. E o mai no ese lo malama. O tupu fo e o mai la tou le pupulo o lo luai. Leo tele. Amen. Ona eva ai lea male oli oli. E pole pole oe. Ma fia tele lo loto. Awa li ua mai a te oe le o le sami. E o mai a te oe le o lo nu ese. E wha poto ina I a te oe lafu ma moe. Whai poi ono, sorry. E ufitia oe I le vau ka mela I tele. O ka mela ta no mi tiana ma efa. O I lato uma mai se epa e o mai la tout. La tau te tala fia I vi inga o Yehova. Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you. See, darkness covers the earth, and thick darkness is over the peoples, but the Lord rises upon you, and his glory appears upon you. Nations will come to your light, and kings to the brightness of your dawn. Lift your eyes and look about you. All assemble and come to you. You sons come from afar, and your daughters are arrived on the heap. Then you will look and be radiant. Your hearts will throb and swell with joy. The wealth on the seas will be brought to you. To you the riches of the nations will come. Herds of camels will cover your land, young camels of Midian and Ephah, and all from Sheba will come, bearing gold and incense and proclaiming the praise of the Lord. And so far, long on little matangofie. Amen. Ole vala au, ole toe fafango I tātou whaleanganga. Ole vala au, ole toe tū lai mai o I tātou, o loo I ate I tātou le pupula o Yehova. Amene. O loo I ate oe le malama o Yesu Keriso. Hallelujah. Say amen. It is a command, o le whātonunga. E leo se me whai aiso tātou filfilinga. Tula ia, I nā malama ia, a wawalua e le pupula Yehova I o tātou lunga. Amen. Praise the Lord. Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you. Amen.
O le vaenga mua la o le whamalosi mo tātou tai au nei. Hala mai. Angola e pōpō vai ai. Wa lava le nā moi. Hala mai. Tula ia. I nā malama ia. Wa le wa ilunga ia te oe mau le pupula Iova. Amene. Hala mai. Si malama iti ia o fa asusulu pea. Si malama iti ia o fa asusulu pea. Si malama iti ia o fa asusulu pea. This little light of mine, is it? I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine. Manaya, one more time. Polo fata, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Pese a oilo leo, awe te ata le leo foi au. Of mine, I'm langa le shine atul foi au pa. Langa le fa shine o tai au nei. Of mine, I'm gonna let it shine, let it shine. Let it shine, let it shine. Mana ia lupo le atua. Fai lo toi ki au moli. Fai o ngā e pe au moli le ua lua afe lua suma le ono. Ei o fasu sulu le malama o ke viso. Amene. Langa le upu le ale atua na fai le profeta o Isaia. Ta watu ya Israelu, tula ia, ina malama ia, o loo ilunga ia te outou le pupula Yehova. Langa le tātou te iai le lalolangi pongisa. Le tātou te iai le lalolangi ngā o mea pongisa. Amene. Au le mea leua, au mai ai tātou e le atua le lalolangi nei, le anga o tātou o le malama o le lalolangi. Amene. Mai leo le fai upo e lua sa tātou fai tauina. E ufitia le lalolangi lea. Pō liuli. E ufitia fai nuu lea. Pongisa. Ai a fioa e Yehova i fea. Pa ai le upo le atua. Ai a fioa e Yehova i au. Le ilunga ia te oe mau. I ia le atua. Ma le pupula Yehova e ali mai le i au. Yo lunga. Amene. Vi ia le atua. Le ua lewa na ilunga ia te tātou le pupula Yehova. E mana o mia lo tūlai mai. Mana o mia lo tātou wala mai. Amene. Ina ia, wha malama maina le pō liuli. Wha malama maina le pōngisa. Say amen. See, darkness covers the earth and thick darkness is over the peoples. O le matua te lea o le au pongisa le ilunga o le lalolangi nei. Amene. But the Lord rises upon you. Amene. And his glory appears upon you. Say amen. E uila le tātou te lalolangi o lo fitia i le pōliuli. E ui fo'i o lo tātou iai nuu o lo whaapongi saina. Au lo ilunga ia te oe le pupula o Yehova. O lo ilunga ia te tātou le mamalu o le atua. Say amen. Amene. O le ilunga ia te oe. O le ilunga ia te tātou. Say amen. Hallelujah. Your light has come. Say amen. Le malama leo keriso. Vi ia le tua
Leo wha malama maina ai tātou. E mana o mia lo tātou wha susulu atu. Amen. The Lord rises upon you. O loo a fio a Yehova yo tātou lunga. Male pupula Yehova o loo ali e yo tātou lunga. Amen. Ala mai. Tātou tūlai mai. Amen. Mana o mia o lo tātou whaasusulu atu o le mālama. O le mālama lama. A ora le teime mālama lama mai oi. E tala noa tangata i lo mālama lama. Amen. E tala noa tangata i le mālama lama o keriso. E tala noa tangata i le pupula o Yehova. E wa ai mai lotu a oi. Oi vai lale ali ane le mamalo le atua le ainga lea. I langa le ainga le pese me ala lato vi inga i po uma. E o lo le asao le ainga le tuwa ai atua e o le lotu ya sa uma. Amen. Amen. Arise and shine. A ola le taimi tātou te tū lai ai ma wha pupula atu le malama lamo ke riso. Fa me alfa upe tonu. E o mainu ese ilo malama lama. O tupu fo e o mai la tau le pupula o lo walu. Amen. Ala mai. Ala mai. Wake up. O mai on le tai au. O le taimi tātou te whaasu sulu atuai le malama lama o ke riso. E mana o mia lo tātou ala whaaleanganga. Tu lai mai whaaleanganga. Amene. O le tātou matawha i oi lea mo lo tātou tiute lea. Le whai mai e le whai upumua. I nā mā lama lama. Amene. It's in you. It's in us. Your light has come. And the glory of God rises upon you. O le taimi a tātou te tūlai ai. O le taimi a tātou te ustai ai. O le taimi a tātou te alama iai whaleanganga. The glory of Lord appears upon you. Amen. Te savali ane tala noa tangata ia te oi. Amen. E fio ae, Yehova Yaulunga. Say amen. E ui lai lo tātou sāwa vali mea pongi sā. Ma mea lo ufitia i le pōli uli. Ai wha malama la maina. E le malama lama o ke riso lo o ia te oi. Say amen. E o mai tangata. Angai whai mei o maino ese. Amen. E lava lau ngai oinga. Lo tātou tutu whaatasi. Whai alfina ngalo le tua. E tō sina mai ai tangata i le malama lama o ke riso. Amene. Vi ia le atua. Anga ele steme ke laku i lau il fale o loa. E ki wa elifo i luma e tapena lau luma fale. Ai e whetauwi mo lau tua oi. O le awa noa e au mai e le atua. E o mainu ese i lau malama lama. Te meia o tupu fo i o mai la tau le pupula o lo walu. Amene. E o ai tupu. Say amen. E o ai tangata tātou te le mafau fawina. Hallelujah. Nations will come to your light and kings to the brightness of your dome. O lo tu lai, o lo aluai. So se mea te whiawhio ai ai. So se mea te malanga ai. Ai sea. Langa lei lunga ia te tātou Yehova. E ali mai lea. Le pupula Yehova i lunga ia te tātou. Amen. Aisea. Yang foi le tātou te whewa i mea pong sā. Male lalo langi o lo ufitia i le pōli uli. Praise the Lord. Ala mai. Say amen. Painga lona lua. Se a tau en tātou wala mai, o lewa i lunga ia te oe le pupula Yehova. The glory of God rises upon you and me. Amen. O lea lau a lewanga fia mingoi le mamalu mal pupula o lea tua lunga ia te oe. A lea e moe ale whai whea.
Amene. Aleluia. Ale ai le o tula ia fai fe awe e fa sulu. Amene. Na lo tula ia. Tula I fa le nganga. Say amen. Ala mai a walo I lunga ia te oe le pupula o Jehova. Awana I ngalo ia te oe. Ai lei ai tātou I le whai upo e whā. Ia efe te pai tu uma ma e ai o loo wha poto poto mai lato uma. Say amen. O lato o mai a te oe, o au tamatane o mai lato I mea mamau, e a fisi fo I au tama whawhine I lo I tu. Praise the Lord. A o nei na susulu atu le pupula Jehova ma le mala malamo ke risolo to tonu ia te tatou. O le tele I o tangata o le a. O mai a te oe. Amene. Aleluia. O le a e tango e whaafai leli. O le a e tango e mori mau oi lele lei o le atua. Amene. Vi ia le atua. Say amen. E ke wa aia ku loi tū tau matau le o sau. Te wa aia tu loi tū tau matau le nofo mai. Aisea. Le anga o loo I lunga ia te oe le pupula o Jehova. God's glory as rises upon you. Amen. Ia ef te pai tu uma ma eva ai. Amen. Alleluia. O loo wha poto poto mai lato. Lift up your eyes and look about you. All assemble and come to you. Your sons come from afar and your daughters are carried on the hip. Amen. O amai o nei taia. O amai o nei tau sanga. Talun tatou savalia le luafe lo sfulma le ono. Ai mafau fau le luafe lo sfulma le lima. O le tele I o mea le lei na faie le atua I lo soifuanga. Na o watu tangata ia te oi. Na to o manga atu tangata ia te oi. Na sa ili atu tangata ia te oi. Aisea, leanga o le ilunga ia te oi le pupula o Jehova. O le ia te tātou le mala malama o ke riso. Amene. Leo o tātou wala mai whaleanganga. Aisea, leo o tātou mauti noa, o a fio ai o ia I o tātou lunga. Amene. I ia le atua. E te malanga male oli oli, e te ngalue male fia fia, e te tautua male mautinoa, le ilunga ia te o Jehova. O lea, e iloa me e tangata, e ali ali atu rona pupula, I tangata. Amene. Ai fe mai ia e fe te pai tu uma, ma ia e ai. Alleluia. Amen. Alleluia. Ia le atua. Mai le vaenga lona tolo tātou wha malosi. Be the light. Whai oi mamala malama. Amen. Amen. Tango au mai whafole mala malama o ke risolo I to tonu ia te oi. Ia le atua. Me le ofo ai tangata pe ava ai mai ua. O sui le soifuanga o lo e soifua ai. Amen. Alleluia. E tala noa tangata. E maofa tangata aisea. Le anga o lo I lunga ia te oe le pupula o Jehova. Amen. O lo a fioa e Jehova I lunga ia te oe. O na alea. Whaapoto mai leo I la tau ia te oe. E o mai tupu. Amene. O ana tamatanea e o mai la tau I mea mamau. O ana tamawhawhinea e a fisi lona I tu. Tātou o Israelu whalenganga. I ia le tua. Amene. Le aso manatu, le aso langona, pe e toi tō manatu I lau savalinga, whaaleanganga, I le tele ma le ano anoa I o tangata sa e
sa fa mafola ilo lima, sa efeso soani iai, amene, na tua atu ia te oe, aisea, le anga o loo ilunga ia te oe le pupula o Yehova, o loo ia te i tātou lea, le malama lama o keriso. Amene. Ona eva ai lea male oli oli, e pole pole oe, ma fia fia tele lo loto, a waeli iua mai a te oe le oa o le sami, e o mai a te oe le o loa o no ese. Amene. Amene. E tō sina mai tangata ia te oe. Aisea, le anga o le malama lama o keriso, ma le pupula Yehova o lo ilunga ia te tātou. Then you will look and be radiant. Your heart will throb and swell with joy. The wealth on the seas will be brought to you. To you the riches of the nations will come. A tātou wa ai whaalitino lo taunu wa fulafulanga le tua ilona nu. Ai atala no le tu lilo whaleanganga o tātou le Israelu whaleanganga. E whapena fo no whataunu le tua na fulafulanga. I lunga ia te i tātou. Amen. Alleluia. Le tele ma le ano anoa i o tangata ia. Tua atu ia te oi. Fesili atu ia te oi. Amen. Whaalango lango atu ia te oi. Fesili ngia le tō wha. Amen. E tō sina mai ono lea. Ona le matau tia o le malama lama o keriso. Ona eva ai lea male oli oli. Amene. Ma pole pole i tātou, ma fia fia tele o tātou loto. A waeli iua mai a te i tātou lea, le oa o le sami. E o mai a te i tātou le o loa o no wese. Praise the Lord. O fia ni tangata wa e whawhanga ina. E le ngata te wheso soani ai le tino au le tū whaale anganga. O fia ni anganga wa a aia te oi. Amene. Alleluia. E le ngalo le alofa. Amene. Fia ni tangata wa manuia ia te oi ona e le ise fefe ia te oi te tala noa i le mea monu. Amene. Pe o sa vali mo tātou e le fefe le alofa. Amene. Au le alofa ya e ufi ufi ai mea uma. Praise the Lord. Say amen. Hallelujah. E ufi tia oi le vau ka mela i tele o ka mela ta no mi tiana ma efa. Oi la tau uma mai se epa e o mai. La tau te au maia auro ma pululi panu. La tau te tala fia fia i vi inga o Yehova. Herds of camels will cover your land. Young camels of Midian and Ephah, and all from Sheba will come, bearing gold and incense, and proclaiming the praise of the Lord. Amen. Hallelujah. Ola te me toi fo i mai ai tangata ia te oi. La tau te tala ina mai te oi vi inga o le tua. La tau te whaasoa mai te oi le matau tia o Yehova. Amen. Praise the Lord. Pe a o le teimi tātou te ala mai ai. Amen. Pe a tātou mauti no lo ilunga ia te tātou le pupula o Yehova. Amen. Male mauti noa o tātou o le malama o le lalo langi. Wake up. The glory of God rises upon us. And let's be the light. E ona vatu tātou fontalo le po le asfraile. O le tausanga nei lo afe lo suma leono. O le amatanga o mea fou. Amene. O le amatanga o avanoa wa au mai e le atua mo tātou. Vi ia le atua, o le tausanga tātou tea, tupu ai whaleanganga. O le tausanga wa mai e le atua ia tei tātou lea, le poto fou, le poto whale langi, le poto whale atua,
Tātou te sava vali ai I luma o tupu. Tātou te sava vali ai mea pong sa. Amen. Hallelujah. It's a year of new beginnings. It's a year of new possibilities. It's a year of new growth. It's a year of the blessings of God. Amen. Say amen. It's a year of new wisdom. Praise the Lord. Say amen. Ang imatato worship team later out. Hallelujah. Na sina minute leo le atu ia te oe. Na mo I ini au fofonga matu atu lo loto ia tama. Lei asa isi mea na o lo whawhetai ia tama tai au nei. Leo o tātou whalongo. Leo o tātou langona le tai au nei. Le sa vali o le tala le lei mo oe. Ala mai. O lo oi lunga ia te I tātou le pupula I ova. Ma ia avea I tātou mamala malama I le lalolangi. Aftai atua ia lo loto ia tama nei tai au. Amen. Tele male ano noai. O mea wo ia whaia mo I tātou. Aoloha ngai mai pea le atua. God is still coming. No foi le mea nai te iai ma te tala atu lo loto ia tama. Wala au atu ia te ia le atua whaasino mai. Le atua o te whalango atu ia te oe. Le atua mātou te le mawhaia se mea pe au noa ma oe. O mātou whalongo le nei tae au ta mā. Mana o mia o lo mātou whaasusulu atu o le malama o lo I totonu ia te I mātou. Yes, Lord. Mana o mia o lo mātou toi tu lai mai. Mana o mia o lo mātou wala mai whale anganga. Amen. A walo I lunga ia te I mātou le mamalu o laua fio. Glory Ta mau to mātou Jesus. whalongo le nei tae au o I mātou o le malama o le lalangi. Wha malama ina mea pongi sa. Wha malama ina le atua mea waufitia I le pouliuli. Amen. Mātou whalongo le nei tae au ta mā e o mai la tou ma wha poto mai. E o mai la tou I lo mātou pupula mo le alua e o laua fio I o mātou lunga. Amen. O na mātou wa ai lea male oli. E tō sina mai le tua nganga ono le malama o lo I totonu ia te I mātou. O mātou whaftai ta mai lo whamanatu mai. Mātou whaftai wa e toi whawhangu I mātou whale nganga. Awane ngalo ia te I mātou o mātou o le malama o le lalangi. Whaftai tele nganga pa ia. I lo whasoa mai. I lo manatu mai a te I mātou le nei tai au. Mātou sauni le li ie. Mātou savalinga le nei tausanga. Ia tu mau pea le tua le pupula o laua fio I lunga ia te I mātou. So se mea mātou te sava vali ai. So se mea le tua iai lau whanau. So se mea mātou te ngānu lue ai. Tau tua I totonu o mātou ainga. Totonu o mātou whale whai ngā luenga. Ta ape o lau whanau ia o onga ta mā. Ia susulu atu ai le tua lo malama. Awane ia vesea ta mā le pupula o laua fio I o mātou lunga. Na ia I loa e tangata uma le li ie. Le mamalu o laua fio. Na ia wha malama ina le tua mea pōng sā. Na ia wha malama ina le tua mea wofutia I le pōliuli. Ma ia I loa e tangata uma. O oe ai tu mau I le vavau. E o atu I le whavavau. E le suia oe le tua. O le atua o ananafi. O le aso e o atu I le whavavau. E o atu lava lo whamaoni. I le atu pulanga. Ma le atu pulanga. O oi ova I te le whalumaina I mātou. Te le whamasi asina I mātou tamā. Ai te whesoa soani ina I mātou le lie. Pe ona mātou whalongo I la upu le leiva yaso le lie. O le ua e whatulanga I mātou tausanga le nei. I mea maua lulunga.
O le tausanga le tua mātou te le toi tua wanoa i le ti apolo. Amen. O le tausanga le tua mātou te le toi tua wanoa i le Glory, whapalapala. Jesus. O le tausanga mātou te le toi tua wanoa i le whawaiwai. Yes, O le Lord. tausanga le tua mātou te le toi tua wanoa i ti ngā mawhainga tā le tua o lauwala au ia te i mātou. Amen. A le tausanga le tua o le mātou wawa i atu ia te oe. Mātou sauni uni, tāpena pena. Wa ua mātou i loa le lii ua whai to toa lau toi a whio mai. Na ia saunia whale nganga i mātou. Na ia mātou tūlai mai. Ia mātou wala mai whale nganga le Praise the lii. Lord. A wale tua lau wala aua e wala uina ai mātou le lii. Mo mia le whātau nuila. Amen. Le mea na e wala uina ai mātou tama. E tofu i mātou ma le wala auma. Alo ia te oe le tua le taimi. Praise the Lord. Tafa yoi ma le tiuto le tangata o le tāpena pena. Ta mā tuina atu i o luma le li ia le savalinga lau whanau. Wala oe te malama lama le li le aso wa uma le tupoina ia te mātou taito tasi. Mātou te langona ai le tua loa lofa. Mātou te langona ai le tua loa lue mai. Mātou te langona ai le li mo mātou malama lama. Hallelujah. O le wha moe moe i mātou i lunga le laurangi le nei. Ina ia wha malama lama ina le tua mea pongi sa. Praise the Mai se le li o le whaola ino nganga. A walo fina ngalo le tua. Whaftai atu lo loto ia tamā le tai au. Te nofo i lava oe le mea lai te iai. Ka tala atu lo loto i le tua. Mai whape atu tamā fe soso ni mai lo mai. Tala ilo leo le tua le tai au. Ioe le lie. Whaftai le tua. Whaftai le tua le tai au. Tai tamai lo fetalai mai a te mātou lo tuspaia. A mātou maua le tua le avanoa. Mātou te whaia le tua lo whina anu. Ia oe, whaftai. E suka riso le mātou li whaolo. Whaftai Yesu. Whaftai a nganga paia. Oh, mātou vi ia oe tamāle nei tai au. Whaftai tele le tua i lau upu mo i mātou. Whamanatu ia te i mātou tamā. O i mātou o le malama lama o le laulangi nei. Amen. Tai tamau mātou o mai o mātou whalongo. Mātou langona le tua lau a fionga. Hallelujah. Whaftai tele tamā ma le ta ele o mātou loto. Yes, E te leo Lord. tu lafua ia te i mātou. Amen. Talo le li ie le nei tai au o inisio le mātou. A inga o mātou le mafuta le li ie. Ia au atu ia i le tua lo wang le lei. Lave ina i la tau tamai so se meo ia i la tau. Ia i le tua le Amen. pupula o lau a fio i lunga ia te i la tau. Wha malolo ina i la tau. Hallelujah. Mai se le li ie. Wha manuia atu ia te i la tau tama. Mai se le mātou i kalesia. Mātou a inga le li i o mātou o mai e tapu i atu ia te o le nei tai au. Amen. Mātou whaftai tele tamai lo wha maoni. Hallelujah. Malou le lei le li e. Wha mali e ina ai le tua le tapu inga lau whanau. Whaftai tele tama ona o Yesu ala tuai le mātou tatalo. And everyone say, Amen. Amen. Tā pena lau taulanga ma lau sifurua i tai au nei, ia, Amen. ma lau atu tātou tiakono, mo le tātou tanga wha mole mole.
lau taulanga ma lau suluai. Praise the Lord. Tai tama. Papele malosi, ilona malosi, iloa. Te whaofo. Te whaofo oe, isa. O mea ia, o mea uma oe sopa. Alele ile tanata, Te whaofo. Te whaofo. Mea uma ia, o mea uma oe tama. Oe pese mai ai o te whaofo e oe le tua i se a. Pau tai tama. Aloloa mai lau a aulu manei, tātou tauranga ma le sifuluai. Hallelujah. Mātou si tia atu Yehova i o luma le whainga tauranga lau whanau le li ie. Amen. O mātou lafo ma le oli oli, ma le mauti noa le li ie. E sili atu le li ie whamanuianga wa tāpena ina mo i mātou. Ai whawtaita mai lo mātou loto usi ustai le li ie. O amea uma o mātou whaitaulanga toi a te oile nei tai au ta maa. O wala au atu le tua mo lona whapa ia ina. A wale tua lo fina ngalo lo mātou ngā lulue ai. Au ta talo le li ie sili sili au whamanuianga. Ia inga tai tasi le tua foa ile malosi le tino. A wale tua ngā luenga lo au na ai ta maa. Maalama iai le tua nei manuia. Mātou te au na tua ia te oe le tua. Whafou le malosi. Foa ile tua lau wha malolonga ia i mātou uma. A wale tua lo mātou ngā lulue ai lau whi au malau ngā luenga. Mātou tutu le tua le nei tai au. Mātou saune tu ua le mea nei.
Le ali ia o mātou whalongo lo I lunga ia te I mātou le pupulo lau a fio. Ta mā aua ne I mawai le atua ia te I mātou. Ia ali ali. Ia fio a ele atua o I lunga ia te I mātou I so se mea mātou te iai. Ina ia atangia o ele atua I mea umalava. Nā tia I mātou ta mā. O I mātou le ia o sina malamalama. A o I ke riso le malamalama sili. E o tuai le tua le pupulo o Yehova. I le lalolangi o lo mātou wau mawai. Whamanuia I ta ape ato lau whanau le nei tai au. Whamanuia le tua le mātou mawhutanga le nei tai au. Ai maise le ali ie au whamanuianga. A inga o le tua le tino ke riso lo mātou whaisauninga. I lunga upenga ta whailangi le tua tafe atu lo mana le ali ie. Pai atu lau whamalolonga ia te ila tau tama. Se mana onga le li wha whailoa I e lau a fio. Ta maa mātou wala au lea le li ia tapena ina I mātou le neiva I aso le tua. Awana I ngalo ia te I mātou lau upu na mātou whalongo ai. Saunia I mātou umata maa whale nganga. Staimi mātou toi o mai le tua. Ia maua lunga le vi ingo lau a fio. Whamanuia ia te I mātou umata maa. Tu mau atu ia te oelo lava vi inga. Nei masa umai o le whawawau. E whawawau lava. Alalanga whatasil whanau le tua. Amen. Amen. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Tātou alala mai lalo whawhatai. Ia, tui nātu lewa noa le I tātou lau lau.